Êdî wellahî nizanim ne. Abdurrazak. E bunlar üstünde. Hadi hadi hadi. Ben içeri geçeyim, sen de içeri. Selamun aleyküm. Çabuk, hadi inşallah. Hadi inşallah. Çend ailemle, çend ailemle.